Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ малалла пырать. Конкурса кӗмен картинӑсем те программӑна кӑҫал чылай. Вӗсенчен пӗри Тансулпан Буракаева ӳкернӗ «Пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ» кинокартина пулчӗ. Наци тумӗ – халӑх пуянлӑхӗ. Ҫав ҫи-пуҫра мӗнпур ӑрусен ӑсӗ, пехилӗ, кӑмӑл-сипечӗ, ӑраскалӗ, йӑли-йӗрки упранать. Ҫакна тӗпе хурса Тансулпан Буракаева режиссер пушкӑрт хӗрарӑмӗсен тумӗ ҫинчен кинокартина ӳкерме шутланӑ та. Ӗҫӗ тӳрех тухман. Тӗпчев ирттерме ҫеҫ темиҫе ҫул кирлӗ пулнӑ ӑна. Архивсенче ларнӑ, ялсене тухса ҫӳресе ватӑсенчен те пӗлменнине ыйтса пӗлнӗ. Конечно, мне очень приятно, что... Паллах, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ман кинокартинӑна «Асам» кинофестивальте кӑтартма суйласа илнишӗн. Ӑна ытларах наукӑпа тӗпчев ӗҫӗ теме пулать. Хам мӗн пӗлнине халӑха кӑтартас килчӗ. Сӑмах май, пушкӑртсен, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе те пӗрпеклӗхсем пур. Ку темӑна вара эпӗ малашне тата та тӗплӗнрех тӗпчес шухӑшлӑ. Ҫапла кинофильмра аваллӑхран пыракан паянхи кунчченхи пушкӑрт халӑх историне хӗрарӑм тумӗ урлӑ йӗрлеме пулать. Жюри членӗсен, паллах, пӗтӗм киносене курмалла. Мӗншӗн тесессӗн все познается в сравнении тет. Вот эпир мӗнле ӳкеретпӗр, эпир хамӑр пурнӑҫа мӗнле кӑтартатпӑр, ытти халӑхсем мӗнле ӳкереҫҫӗ, мӗнле вӗсем хӑйсен пурнӑҫне кӑтартаҫҫӗ. Пушкӑртсем пирки те вот тӗлӗнмелле лайӑх ӳкереҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнмелле лайӑх кӑтартнӑ пушкӑрт халӑхӗн ҫи-пуҫне. Вот пирӗн чӑвашсен пур чувашский национальный костюм кӗнеке пур. Питӗ хитре кӗнеке. Ҫав кӗнекене тӗпе хурса эпир те хамӑр чӑваш костюмӗ ҫинчен, ҫи-пуҫ ҫинчен каласа кӑтартсассӑн питӗ лайӑх пулӗччӗ. Пушкӑрт, Казахстан, Якути, Украина кино ӑстисен ӗҫӗсем. Пӗтӗмпе фестиваль программине конкурса тӑратман тата 12 картина кӗртнӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫал тӗрӗк халӑхӗсен кинофестивалӗнче тӗрлӗ номинацире мала тухнӑ. Унсӑрӑн пуҫне вӑл кӑна мар, эпир илсе килтӗмӗр турккӑсен ӗҫӗсем илсе килтӗмӗр. Ак ӗнер ӗнтӗ курнӑ ӑна «Ҫырач» ятлӑ фильм. Икӗ сехете яхӑн пырать. Анчах та турккӑ чӗлхипе вырӑсла та куҫарман. Ҫынсем куҫ илмесӗр пӑхса ларчӗҫ, итлесе ларчӗҫ. Унта мӗнле ырӑ фильм кӑтарт. Ялти ҫынсем ӳкерӗнеҫҫӗ, профессиллӗ актерсем мар. Ялти ҫынсем, карчӑксем, пӗчӗк ачасем, арҫынсем, йӗкӗтсем. Унта ӗнтӗ, кӗскен каласан, ҫын ҫуралса мӗн виличчен мӗнле-мӗнле йӑла-йӗрке урлӑ унта вӑл ҫурални те, авланни те, тӗрлӗ ӗҫкӗ-ҫикӗ туни те, юлашкинчен вара пытарнине те пӗтӗмпех кӑтартса параҫҫӗ. Ҫапла урӑх халӑх кинофильмӗсене хамӑр кинокартинӑсене пӑхса кунсерен ҫӗршер ҫын хӑй тавракурӑмне аталантарать, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса малашлӑха такӑр ҫул хывать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.